Diko, Feel power. I come from media. Touch. We flowinga nywena mumfilinga murapu game abakusinga mumbilivinga katandika kazana bezalawo bajoga mustailo yarumira sobora kuhitinga hati buli hamu nitwa bakurokinga buli kilabu zituni bakudansinga rapadiko haziwe bafokere ensonga baikirize batandikire no kupipinga ngoma hangoma matera ni musensinga wemba mupato of ninya wininga hura tune haredi kuvibinga kakitara FC nitwa bakusinga Kitara TV kwegesa kumanyisa nkutangira ntekaniza tujalika ninyojire shomeno omusajja omulisa kandi omwiha wa moli kiro kinu yebiro kwezi 28 kya baraza. Yes, buli kiro nkugambene ntekaniza is one of your best programs Hakitara TV kandi kiro kinu kwenda tunyumyanyime muna abasajja n'abakazi omukikaro kino kya kiratete mu mbaawo tukole tumanye ebintu bikuru batabita tukwenda tumanye ebigenda bito omwezi tusembereye kuba tugumara omwezi guno gwa kasatu enkongera kubajukiza nti tukutawa omwezi gwa kana omwaka tukuba tugusembeza guli haino okuhwaho kiro kinu kwenda tube tusikazeka you know buli kiro mbagamba nti fine ebintu bisakwa bitakurubata kurungi baitu Kitara TV tiki kutwaka na kubantu seka tiki kutwaka na kuba you know tuli mu vibe eri hayi muno nkuramukira bagenzi bange hona nambere okalote kaka sente kuba notuhondera abali musi za heru abali mu nyamasa zembaganiza hane zabo eza Bunyoro na heru ya Bunyoro. Yes, Julius Chomuhenda screen yawe reka tugende na kazi nakanu baketa Felisa kuruga mafega west kakunyumire otaruga ntekaniza. Up in the morning, please baby, I don't see anybody. Please baby, please can you come and help me, honey? I'm here lonely, baby, I'm singing searching, yeah. Feli, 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 felista, felista, taina na competitor. Felista, niwe akusinga, nkwenda felista, soft body felista. Mausebirote ndokurungi ngama baragawo alinaitwa Simon. Simon. Yes. Hana bakimutombeka akaju akakubonanke omusana ata ono rakombeka nka mukamwe proti takusogeza kombeka nabayunura bonka kusokombeka enu stage timoihama akasente kakuna karugamyo kakora bintu bindi kakora bintu bindi ogambe mabare niwo alinaitwa Simon. Pumpkin nikyo kiki kiki pumpkin pumpkin ebyo tindi ekigambo wakakihuraho ya tinda kihuraho ate ne pikipiki chegira pump egigira hati nkwabuze pumpkin nikyo kiki pumpkin kiniko gamba kare ekindu ekikupika ekindu kuruga hansi kitembea iguru nikyo kiki ekindu ekikupika ekindu nkikiyanka karuga nko kuona upapinga habowa horo nikimika amazika ngatembea iguru wena watu okusakura mukya abantu basa kankwe basara mukya basatu basatu ndamukizo mukazi wange bamweta aganyira Rose no mukazi nakuze nakiganda ko bamweta mama penzi no munyana wangu na adieri ngetukora oine ekizina ekisinga ekiunyumire kyorunyire ekiunyumire ekiunyoro kiba kya Figo West kizina akakitandika hata Kikwebere kyanyebire kizina osebirota nyasibakulu oli live Akitara TV amara niwo banyeta murungi safika ntusemerere kubarura mukicheka ira kolina lya kabi muno mu vibe eri high kitufu okora mulimo kimuno tutunde mbao. Mutunda embaaho. Bagambe embaaho mugenda nimusala ebibira by'abandi. Ebyo ebibira gali mazima tubisazirira, tukonda kusara Bugoma Forest. Obu mukusara mukubyara. Tubyara. Tubyara kirundu, tubyara pine, tubyara calyptus. Bigenda bita. Bikuru batakurungi. Nkagunugunu bagota mulaba gwe sente zinga. Omurapa. Tulina omurapa gwe mutwaro gwe mune kichweka, tulina gwe gumu ibiri. Na tulina na 4x2 za kakaga, tulina 3x2 15. Pumpkin nikyo kiki mbigambo byao? Pumpkin. Eri nswiju. Nswiju? Nswiju ni yenki? Nswiju guli kiri pumpkin kiri kintu kyokulya kiri. Bantu bali ba vegetarian bakubikenga. Oyina mbatu bakusakura mukyaho? Namukyaho bayinga nkankwe basatu. Mama Shantero, mukazi wangu omuka. Ninda bukyaho na mami wange. Oramukize mamo? Mama Shantero, my first lady. Wankaho. Omwana aruga Kampala akyonkanyikara nawo omuka. Kando ndi. Andi. Njakora mukyaho chali wange. Tumusime Bashir. Nakusembayo. Nanyonyera mukizi. Wera mukizi. Mateeka. Karosi bekurungi. Owe tennis. Tatu. Osibirota. Sibira kurungi. Webale kunyirira. Ndo mpora mpora. Orususu nirwo kosa bigitaki. Busaka gitaki ono. Mubiri gwa original busaka gitaki. Just origin niko bakwangira. Twena bigita bekosi. Tenya. Amabaro gawo. Ita Josu. Ngokora mulimo kyana. Amba driver. Oli driver ninya nkabapakire mbaho biki. Ngo mulimo gwa. Bigenda bita. Bityo buri buna mirimo kyali yabo embere sente. Abantu bakuzoka. Pumpkin nikyo kiki? Thank you tegereza. Tegereza. Wakati hurao? Ya. Areki gambi kibeta pump amotoka ya buso pump. Arunje kita pump. Kandi kini. Wakati hurao? Kini. Ya. Yeki gambi pumpkin wakati hurao? Nkiule no no wena no kaguzo olwenye tigetegeza kurunga mazima. Oyina abantu bakusakura mukyaho? Kuramukya mukyara wange. Namukya na abaana bange. Akusembayo. Akusembayo. Namukya Gerard mpaka ali akola mpaka ali Gerard. Kalo sibe kurungi. Nago mzee. Osibirota. Sibiro kurungi. Osibire ojoire n'amakoti. Yego. Okuzoka sente. Katuito katali kaingi. Sente mukuziyanka. We. Sente tukuzia bintu mingi mbiri mwa. Kani bagamba sente zibuziro manyi zikuzoka. Tizikanya kurungiza. Oli mabara gawo. Mbara bantairomba dana atenyi. Atenyi. Oli nzarwa yanka. Kaboya. Kaboya hanu nanka. Bubogo. Hano okora mulimo ki? Munzire mbuijamu. Oizire mbuijamu? Toli wa mtown? Nangwa. Kaboye gambete. Echuleiri. Mukutikiza kenjule kutonya kaboye? Nyingi muno. Nyingi. Mutandikire kubyara? Pumpkin nikyo kiki? Pumpkin niguo muwongo. Niguo muwongo. Muwongo guba guta. Omuwongo. Guba gwembulikirire. Ona abantu bakusakura mukyaho? Nkabayinga basatu. Kora mukyaho mukazi wange ategafusika. Ninda mukyaho isonyeho na nanyogwe. Na aba ba mazara bange. Akusembayo. Akusembayo banko bange. Karosi bekurungu. Banyita Wamani Simon. Wamani Simon. Sitoka Kabayi. Niwe Kabaya. Niwe otuhura mahule. Webale. Amabara agatali ago genyini. Agatali ago genyini. Iba amabara agatali Kabaya apart from agange genyini go Wamani Simon. Omukikaro kino abantu basinga kumanya oki? Omukikaro kino kuba stubborn muno. Oli muraru? Stubborn atali mu buraru. Stubborn kimanyisa ki? Stubborn kuba muntu akutalibanisa. Anti nikyungambe muraru ni wasinga kutalibanisa. Betu kandi yote ndi muraru. Oli nzaro yanka? Nzaro ya Bugamba ya Masu. Kya Masuka Bugambe kunu. Otakaikire Katanga. Webale muno kya Masuka mtaonenye. Pumpkin nikyo kiki? Omuwongo. Muwongo. Oyina abantu bakusakura mukyaho? Kurungi muno. Ramukyaho nkaba inga. Nkubanza muhara wange Mari ahisibe Marioni. Nikyane ndamukyaho murokolola kiki Jackie. Ogo na mugaiga wange. Nikyane ndamukyaho n'abasiraji bo omega batukora n'abantu ambaho. Nuko gamba ito mumbaho kuno kiryoke abana bagiyega Sudan kasente bakaine tugiya kunywa bwire bona. Ito kisente tukakisemeza. Ramukyaho no mukazi wawe. Ndamukizona sweetheart wangu omutima. Kabaira kwebere. Babe atakanye bire mbaye ninchabaza. Kabaika ko dio kumusembesayi. Kabaika ko dio kusembesayi. Tumuhereza akazina kasinga kumunyumira. Mumuhereze kana ankono ka Figo West ka. Figo West mazira kumutera nitandika program. Okomazira mute ati mumpe kazina kona kamurampa kyo kalika kamillion. Kalika kamillion? Kale osibe kurungi. Kale osibe kurungi. Bagambe niyo chairman. Yes sir. Amabara gawo. Mr. Tibali basa Omega Sofale. Niwe okulya sente z'abayaye bano bona. Bona abo bokurora abo. Bigenda bita. Bigenda kurunga. Nkula n'omunyiriro nigwo isoke ly'okusara sente nyingi muno. Gali mazima. Kasente ko karo. Oli nzarwa yanka. Nyowe ndi nzarwa ya Kakumiro. Buzarwa Kakumiro. Ninya bagamba bino ekintu kigenda kita. Gali mazima. Mutawuno okatwizirira ni watu watandika no kimu mutuze muno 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 muno. Okatanka enjunza. Myaka 21. Ego. Ogamba baba niwo. Mr. Tibali basa Omega Sofale. Omega nkwenda kenga pumpkin nikyo kiki? Pumpkin nilyo eryozi. Eryozi. Eryozi dibalita. Eryozi nilyo eryokulya eryozi abakuba nyote ndi munyoro wenyina aterekereire. Eryozi njete eryozi. Kitacyo kulya. Bakirya bata. Bakichumba. Bakihamwe ensigo za munda. Ni bakichumba. Tena ati nibafuna omukubi nibaliisa. Chama ndamukia abantu nkabainga nkabasatu. Abantu abankuramukiyaho. Kubanza no kubanza kuramukiyaho abaana bange. Nokusinga omwana wange ogo atwairwe Alpha Al Hilltop Secondary School aho mu senior 3. Ninyongera abaana abandi abali aho bwikia haruguru rwa Masindi. Then ati nimalira n'abazaire bange abali Kakumiro. Nkwenda kwa akazina kabunyoro akasinga kunyumira. Akazina kabunyoro. Okusobola kunkomera akazina kona akali akakusobola kunyuma abai kandi kaliko orunyoro niko kanja niko kunja kwetaaga. Karosi beko. Bambi I feel your vibe. Every time I look into your eyes, oh. Bambi I feel your vibe. Every time I look into your eyes, oh. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Ntakubaine kolima kolima omutima gutetema amagulu tisitama mpuliriza omutima byeguntuma mulovu nkafuuka mutumwa leka love otagenda. I'm missing you. Yeah, yeah. Leka love otagenda. No, I'm missing you. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Bambi, I feel your vibe. Oh. Every time I look into your eyes, oh. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Bambi, I feel your vibe. Oh. Every time I look into your eyes, oh. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Omutima gugamba tubikole, tubikole. Oh, ngamba tubireke. I don't know why. Ndasobora ntantabikozire. Like a night. Oh, ange manya nti love enduma. Omutima gunchunya, sunya. Mpuliriza gwe bintuma, tuma. Baby ngonza muno, muno. Kuba naiwe. Bambi, I feel your vibe, oh. Every time I look into your eyes, oh. Jamila muhano kora mirimo. Buseki nkora nze kora munywani wange. Guno mudara gwa munywani wawe? Oyizire kumuletera orugamba? Omaye abasajja abakazi abamidara mu bano orugamba. Nirwo ndesere. Ati toyina kyokora oli mukazi w'omuka just? Oikaranka. Nkara freedom wawe. Freedom hali. Pumpkin nikyo kiki? Kiki? Pumpkin nikyo kiki? Timbimanyire. Timbimanyire. Iyi pumpkin wakakiuraho? Kya. Ekigambo nibo sokere kiwo. Oyina abantu bokusakura mukyawo? Ndaramukyo. Ndaramukya omusajja wawe abaana bawe. Kwa musajja wati muramuki. Tokumwenda kurungi. Mwenda we timuramuki. Muramukiye muhereze nakazina. Nkwakana. Toyina okuramuki? Tinyino nkuramuki. Kale kankuwa akazina akasinga kunyumira nkakuterera saazi na TV. Sango. Enikako. Katuziniremu. Ndakayo tinkama. Karosi bekuru. Okitinisi. Wangi. Osibira oti. Kurungi. Oli live Akitara TV. Amabala gawo. Amabala ayeranga Alex. Ayeranga Alex. Ayeranga mu babaki. Abayeranga? Banyuru. Oziraki? Nzira akalali. Mba mutabi. Nyawu kukenga oli nzarwa yanka. Ya Kizinga. Kizinga. Mu ati muno kora muno. Mvuga board. Bigenda bita. Bityo bityo. Akasente mukuyolera. Akasente kake kake. Pumpkin nikyo kiki? Pumpkin. Pumpkin ngeni itasomere okubanza kukindabira muniko ninkikenga kurungi. Iwe kigambo wakakiuraho? Pumpkin. Eh. Tinkakiwuraho gakurungi. Tokakihuraga nubwo wandize kiwo. Ati gali mazima niko nkiwulire. Iwe kigambo pampo kimanyire? Aha, pampo olwanoga pampo awo Aha, ati nteiro pumpkin. Pumpkin ekimanyisa kiri nka oba nka omuntu oli mulimi lundi okapampinga amaizi okasensera emisiri yawe oba Amaizi nigaruga nkanka. Ngaruga nko mu bisaaru nosensera nk'enyanya ati nkanyomba mulimi w'enyanya tukira muno bikolesa oba egyo pampo nogiteeka omu kidiba kirimu amaizi gaingi nokola gaki nopampinga mu bwire bw'omusana niho tubaire tukira bikolesa nka kusensera enyanya nokolaki nikwo ekirima kifuna amaizi. Ona abantu bakusaba kuramukyawo? Ndamukyawo. Kuramukya madamu wange muka nindamukya aboluganda bange nka Businge Lojo ogo akira kumanywa nk'omulimi. Bona bakizinga. Bona bakizinga. Nindamukya nabaneiba bakigarama. Kalo sibe kurungi. Oli serebu ekiyaro kino? Sente okubara bubara tunura hali bakuroli. Barolere sente zange. Sente nyingi z'okubara. Tumusime Oliver. Niwe tumusime Oliver? Okora mulimo? Ntunda ebitooke makala. Niwe mukamu wa stock. Niwe mukamu wa stock eriyona. Ninyo mama wa miliyoni akiri. Ate ogwakora kandi ande. Customer. Ogwa kuleteera orugambo. A customer. Oli ali customer. Aizire gura. Aizire gura kitooke. Bitooke bezinga ate pakingireira. Ati ekebe ekebe byogumu kichweka nyine byo mutwaro 5 byo. Nebe 15 biro. Ake 13 kaho. Ka akaha. Temuino. Mbere kachuka kanto gimanyi. Hati ebitooke binu mubihanka. Ebitooke kibale muitanzige horo. Na muitanzige ebitooke bibayi? Bibayi. Pumpkin nikyo kiki? Tinkumanyi. Tinkumanyi. Ye kigambo wakakihuraho? Pumpkin. Ekigambo pump tokakihuraho? Pump? Pump manyire pump ya maizi. Aha. Ekoleta. Esenserera ebitooke oba esenserera nyamaizi. Niyo ki? Niyo pump, niyo manyire pump. Oyina abantu bakusaba kuramukyawo? Abantu kuramukyawo. Kuramukyawo mami wange Rwemparaki nabataka ba Rwemparaki bona ba braza bange Akusembayo. Akusembayo. Muramukati wange Jose Rwemparaki. Oli nzaro ya Rwemparaki? Kandi barokota muramukezi. Akuramukya musajja wange Richard Nyaika. Obaire omweberwe. Tokumwenda kurungi. Nkumwenda kumwenda. Obaire omweberwe. Kunsuwaza. Karosi be kurungi. Singoma Hasani. Hasani salamu alaikum. Wa alaikum salam. Okutunda biki bino? Nkutunda omubazi ogubeta omusikambuzi. Omusikambuzi? Ego. Baguya mutiki. Baguya mu muti ogubeta omusikambuzi. Aha. Omusikambuzi ogundi omuti ogwo gutamba endwaire 14. Aha. Kyonka nyowe zinja kumanya olundi zinja kubaza nizomanyire abantu ezibakolera kuba nibabagamba nti zigutamba. Gutamba ndwaire ki? Omuswija, typhoid, brucellani, ya sukali, pressure, rusazi, mugongo, enseke, ekicumu, amachu, kaberebenje, kuzimba amaguru, kusarara, bakwaire ebyara, bakwaire obutwe njoka ekutemere. Omutwe. Hato omumbazi guno kandi gutamba buli bulwaire bwona. Kandi ati nikyo kyomanye gutamba muti gwa maani. Toli mufere bufere? Kandi ati mufere ente ekikulu kya bino obanda kugwetegereza nti musikambuzi gutestinga ogurole. Abantu abakwenda bakusanga nka? Nyowe nkira kuba ninyo nimbasanga ali bali akusigikira mulingo nyikani ndubata. Ombazi guno gukuyunga n'amaguru amagufa. Nkunihira omu joint somo field ziziri. Gukuba nigunanka obunywa buli nibwezana zana. Ekanda amaiso gakuba amaiso gakuba gatakuweza kurungi harimu ekihokiho rundi ekintu ekiswekereiza amaiso gukuba nikora mu bunywa buli nibwaburuka. Ekandi kakuba omuntu agaba ina monka sirimu. Sirimu bagunywa. Ekisirimu ekyo tinkyetegereze ekira kuba aba science abagwetegereze rundi abagutorereze ekyo tinkinira ngo. Ara abantu biro bino balina muno nanka arusazi. Arusazi egyo gugimalira kimu amaani nigugitamba. Ogambe oli nzaro yanka? Nzaro ya Buhimba Kasato Kitunduru. Pumpkin nikyo kiki? Pumpkin nire ipapali. Niryo ki? Razo omwongo. Nire nikyo kiki? Omwongo. Oyina abantu bakusaba kuramukyawo? Nyinabo. Ramukyawo bayinga nka bayinga basatu. Kuramukyawo ise nyowe Mugurusi Byarugaba Joseph. Ndamukyawo munywani wange Singoma Muhammad. Amuna n'abakasoma bange bona abamanyi rundi abakira kumpagira. Karosi nayo kurungi. Yes. Osibiro ota? Nsibiro. Bigenda bita? Biri bityo. Oikalira mudara gwa bantu no muleteera orugambo. Wa. Abasajja nenye mukoraga orugambo. Wa, harugambo teruliyo. Ozire kumukwana onu mukabandi. Wa, hati kumukwana we tali mukazi baibo mukifuruka. Abakabandi bainaho ebiso. Byaha. Tokutina. Busawo muka musajja weno batananga. Amabara gawo. Banyeta Murubi Godfrey. Murubi Godfrey. Bigenda biti. Bigenda bitiyo biti. Pumpkin nikyo kiki? Pumpkin. Pumpkin oba kiri kyokulya oba tikiri kyokulya leero ati nkikenga kurungi. Iyo mbigambo byawo. Bigambo byange. Mutekereza yawo. Mutekereza yange kisokuba bundi kiri kyokulya oba tikiri kyokulya. Iyo kusa kusiga ekisani bokuba nokutekereza abo kwa ekigambo pampu nakini kikwa nikimayo pampu kikenga. Nkukenga. Pampu hariho zino pampu eza maizi. Sisema iziha ya maizi. Then kini ekyo nikyo ntakumanya. Bona abantu bakusakura mukyawo. Ramukyaho nkwaiba inga. Nkabatano. Mbakuhaire. Kalibagwa. Bansigaraho. Basatu. Ayera nga Alex. Bana. Then aroka baya. Batano. Kugonza. Dennis. Sabakazi nako singa kwenda. Abe bigambo ebyo. Ako figo muteireira. Omuteireira. Hati rero ndasaba kazi nakyako. Akandi kona korinyo. Oba korunyankora korukiga. Akorunyankora tujagenda mwa David Rutaro. Ati nkwenda akoruganda. Akoruganda tokendera kimu. Nkwenda akorukiga runyankora rutoro runyoro. Rero atako wandemese kyo. Nakorururu kale kanga ko. Akoruru. Tusokunanga karingu cheri mime mimi parayo kamudemu waya. Okamanyira. Bikumanyisa ki ebyo? Ate binanyote emimajo ngakazi nako kanyumira. Kale sibe kururu. Kale. The fire can cool na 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 na. Them call me like the mover. You already know. Amiri kuona chalo. Dokora. Biri kuona chalo. Dokora. Amiri kuona chalo. Dokora. Dokora. Amiri kuona chalo. Dokora. Biri kuona chalo. Dokora. Amiri kuona chalo. Dokora. Dokora. Dokora me yom twin. Dokora me yom twin. Dokora me bebe. Dokora me mara. Dokora me mara. Mama ripina. Kuona miro ngata beru chalo dokora ma wego jame mara jidu jipedo ni kuona. Kuona miro ngata beru chalo dokora ma wego jame mabajo ke kendo ni kuona. Kuona miro ngata beru chalo dokora ma wego jame mara jidu jipedo ni kuona. Kuona miro ngata beru chalo dokora ma wego jame mabajo ke kendo ni kuona. Kayom chwinyo biru wego donyo ba. Kata mabajo biru wego donyo ba. Kalure mabajo biru wego donyo ba. Yabo malachi wego donyo ba. Amiri kuona chalo dokora. Biri kuona chalo dokora. Amiri kuona chalo dokora. Dokora. Amiri kuona chalo dokora. Biri kuona chalo dokora. Amiri kuona chalo dokora. Dokora. Dokora me yom twin. Okora mulimo kyano. Mihogo bitakuli mihimba. Ekopo kezinga. Kumibiri. Ati nkwenda kubatekera impaka na mugenzi wawe arabanza kijuza mudaka ibiri ngumo omutwaro gumu. Ego. Ego. Okwete wetegekere kurungi? Ego. Okwekakasa? Ego. Leka onda alinka akaiji. Ogamba mabaraganiro? Kasarini. Kasarini. Aha, akubanza kijuza ngumo omutwaro ogu edaka ibiri. Ego. Owa oja kwata sente. Omojo ngugwa. Onu mwana mtu oha kuzikwata. Nakubali dakika. Olingula. Aho akubali dakika nakwata sente. Dakika ibiri. Isatu. Wamayo okwekaka sadaka zinga. Isatu. Dakika. O dakika isatu okuba nojuzakira ekyo kyatambe. Eki nice. Ha? Ekyo isatu nkuba kire kinanka. Eh? Nice. Aha. Ati ijo okwatesa. Niwe okwatesa. Dakika isatu tokukijuza. Ijo okwatesa. Musoke mu bidome muteke mu bidome bisigale bitaroho. Muteire muira. Mama kase. Eh? Lete entebe. Ah. Batuli kubi. Ati musoke mu bidome ntindo ntandike kubalesa. Mubigaruremu. Akubanza kuijuza ekikopo kino. Mudaka ibiri nkuma omutwaro gumu. Baitu bojenye lero wewe. Dakika wetegekere kumusinga. Ego. Uramusinga? Ego. Iwe wetegekere kumusinga? Ego. Eh? Ha? Ate mpaka zajja kutandika. Buloma kola ate ekikopo kyayi. Naye kole kyawo. Eh? Ati twajja kutandika. Aha. Mutandike. Tandikire. Nyo ntandikire kubala obwire. Koje mutwaro kagumisinga munyeserege. Dakika ibiri za. Nyowe nkubara. Misaka niba kutwara. Okumutwaro. Wa. Eh? Ibaremere. Ah. Edakika emu eraikuwaho. Yo lero we batwaire zitito. Ntito. Tutesize kurungi mutwaro gumu. Bongere zibe isatu bongere. Kale mu dakika emu dakika ibiri mbongero ne sente. Mitwaro ebiri mu dakika ibiri. Olete ensonga izo. Mitwaro ebiri dakika. Akubura edakika emu, edakika emu ehoireire. Wa, dakika hizo ziri ntito. Sente ensonga izo ziri mitwaro ebiri. Naye banotina omuntu ogwo gutagenda. Abe nakutinira nawe akuzi kumuruma. Nyongeire kandi nyongeire ozire emitwaro ebiri. Wakiwa kwa dakika hizi itano. Wakubaha dakika itano. Aha aha. Akubura isekendi, akubura isekendi 40. Akubura isekendi 40. Akubura isekendi, akubura isekendi. Akubura isekendi 20. Kane iwe ikopa kutoka kikize na hagati. Iwe. Otuibirege baitu. Akubura isekendi 10. 8. 6, 5, 4, 3, 2, emu zioireyo. Zioireyo. Ati kandi kijui, owai juice. Owai juice ekikopo. Ati kyonka ekikopo ono ono alengero. Amabara gawo niwo. Bingi Gertrude. Ekikopo kikulemere kuijuza sente mpikire nyazongeza kyakulema. Ogamba amabara gawo. Bingi Gertrude. Bingi Gertrude. Sente zikulemere toikiriza? Ikirizo ogambe sente zikulemere. Dakika twaire zitito. Ati mukweka sadaka zinga. Dakika ita. Itano nyingi. Itano, dakika itano. Kale dakika itano ninzi kwa ungambire pumpkin nikyo kiki. Pumpkin, omwongo. Omwongo. Okweka kasa nigwo omwongo mali? Nigwo. Nigwo. Kanko omugisha oramukye abantu. Oramukye abasatu. Nkuramukya dadi wange Kakongoro Francis Kitonya. Kandon. Ndamukya na brother wange Birungi Julius Kijungu. Akusembayo. Ndamukya aho na muhara wange Brenda alikinubi. Ogambe gamabara gawo niwo? Ha? Sente zikulemera ikiriza? Ngezaha. Oye dakika mpaire ntaito. Dakika mpaire ntaito. Oba ino enda itano. Soka nayo ngambie pumpkin nikyo kiki. Tinki manyire. Omubigambo bya otoke kakasi. Ego. Oli nzarwa yanka? Nzarwa ya hano hoima. Oli munyasite? Naye ramukya abantu nkabasatu. Kuramukya sisa wange mwikiriza kasa sao. Watunde bara. No mwange musisi. Niwo mukazi usajja wawe? N'abaana bange bona Kasarini. Ati musisi nkwenda tumerera akazina akasinga kunyumira korinyoro. Ogo musisi ogo. Akazina karungi. Beibe munange nkwagala. Kamuzinire kurungi. Beibe munange nkwagala siti ati. Ebidongo byabe bikaburabura baitu okusana abaire muzini. Kale osibe kurungi. Amabara gawo. No nkolesa mama Saroni. Mama mamo? Mama Sharon. Sharon. Sharon alika. Alasome. Aine miaka nkainga? Na miaka 11. Mu ati 11 ali mu kyaka heki. Ali P5. Ziri nize ngasa. Ngasa nizo ze. Bagamba kandi ziri. Eno bagyeta lanya. Lanya. Zino zona ziri z'omuro. Zino z'omuro. Zino z'omuyaga. Z'omusana. Z'omusana. Ategeeze nga. Eno y'ogumurukumi. Aha. Kandi ziri. Na zino z'ogumurukumi. Zino na zino kanana bitano. Enchu zino mukora mutakura nti mukuwa mugenzira ati ngoli nakaire kawo musajja mu kitabu tizikununkawo. Mukora muti. Munaba mubaziki. Tunaba amaizi gakwokya ne sabuni. Niziba zitakya banunkawo? Mali mali. Muruhanga. Enu keyumere muno. Eno iteiro. Ate gyo nka bitano. Ngigarwire ha Kyoto. Tingi tingigura nka bitano ningerire ninkukoza makaro. 20,000 okumpa. Enchu zino zinulira haki? Akaro. Karo. Akaro. Ekando mbumbu. Nagwo gunura. Pumpkin nikyo kiki? Pumpkin. Tinkimanyire. Tinkimanyire. Ekigambo pumpkin wakakiuraho? Tinkakiuraho. Kandi pump. Nakyo tinkakiuraho. Ona abantu bakusaba kuramukyaho? Oramukyaho abantu nkani babo. Banywani bawe. Abanywani bange. Kuramukya moti kiza. Ndamukyaho n'abaana bange. N'omusajja wange Jackson Kiiza. Karosi bekuru. Amabara gawo. Vanessa. Eh? Vanessa. Vanessa. Vanessa kandi erindi. Muganyizi. Muganyizi. Okwenda kiro kino kulya mwenchu. Eh. Eh? Ego. Niyo kura no yenda. Enchu eno okwenda girira haki. Kugirira hoki. Eh. Muchere. Kandi ebirungo bina. Ebirungo mbina. Eh? Omuchere okwenda kiro okwenda. Kwenda kire. Iyo mzee, onkwenda gulira no enchu zino zezinga. Eh. Eh, 5 hau kanane 5 hau gumukichweka. Kandi oba bakweyo okupima. Eh, neyo kupima eko. Era hayo kwenda eyo kwenda kulya. Halere. Eh? Eh. Oba choko ijoke bira halere. Mwereza alene ya masaji. Eno ereta. Ah, ere kore. Eno. Ati mupakingira hali zino. Mupakingira hali. Zino zinga. Zino zinga. Eh, mpakumkichweka. Mupakingira. Niyo nkugulire. Oragimaraho. Ego. Eh? Ah, okukyakasi. Eh, ngimaraho. Achonka ati soko mpe namba yawe yesimu. Eh. Eh. Ah. Eh? Enamba atali hati. Ogimpa kyakasatu. Kyakasatu. Oh oh. Nyenkya. Kyandi ati nyenkya nyenkya nchunji kugulira hati. Ah. Kitekeme namba yawe yesimu. Oramutera akazina katusimbudde. Bokuba nogitwara nompe namba yesimu. Ah ah, nanti enamba njagikuhaga atali. Kitekemu hati. Kandi kumazisa mbaye manyina ompo kozere Good Samaritan. Anti Good Samaritan na nyo Good Samaritan nompe namba yawe. Yes. Kwa. Kwa. Onyambirembe. Ongulirembe. Nkwenda kugulira n'ebirungo. Ebirungo njabyegulira. Eh? Ebirungo njabyegulira. Eno gambe yezinga? Gumukichweka. Mpereze namba yawe esimu kusasulira enchweka. Tekame namba yawe esimu nubo nkusasulira enchweka. Ah, awo ngireka. Eh? Awo ngireka. Awo gireka. Oba oba ndaija bwije. Oba oba kale nyonkwe yange. Babo inengera kusebekereza. Ojagimpe yawe. Leta nkutekereme yange. Orantere ojagyandika akapapula. Nkwe na airtime. Ojagyandika akapapula. Akapapula. Ati ngera okumbuzabuza omanyi mutaba yayi. Yange kumpe namba yesimu na nyenchuka ngireke amabara gawe. Amabara gange Sanyu Moses. Sanyu Moses. Sanyu Moses. Oli nzarwa yanka. Nzarwa yaho imahano baitu kale nzalirwa Kakumiro district Buruko. Baitu Buruko Buruko eri mu Bugangaizi. Yes. Kakindi. Eh, otakaikire Kakindi. Baitu eri mu Kakindi. Eh. Eri mu igombora la Kakindi. Eh, niho mwere. Kyonka business zange nzikolera mu town hano. Ngenda hanyanja ni nyayi enchu ninzireta nizitundira kiryatete. Kandi ndi vice chairman wa hano. Eh, niwe vice chairman alinka. Chairman taro. Kandi akwate sente. Owa sente abairo hao timanyo bakwasirenka abairo hao bwiro. Eh, eno yezinga heno. Eno ya mutwaro na umutwaro hali kakaga hali 55. Kyonka ekizibu ekitufuniremu nka tukwenda amahure gano kuniya gakurura n'aba government bona. Ensi yonna. Ensi yonna. So tukwetaga government etuyambe. Tulinamu obuzibu hanyanja okunambali tukuiha enchu. Bakagenda basindikayo abasirikale hanyanja. Aba fisheries baja bakwata obwato nibabuteera nibakwata obutimba nibabyokya Ate abakuba ne balina obutimba obukuvuwa kubi. Aha, nibakwata epikipiki z'abantu ezibakuba bahimbire enchu nibayitwara ha poliisi nibayisibira kaiso okwo. Tibakuigarurira abantu bagenzi baabo. Abaana tibakusoma habwa bubura bwa sente habwa ekizibu kya Ate abantu mubaire ni musoho enchu ento. Ati tukusabaga gavumenti etuyambe. Nobaraha nibasobaho encu ento baitu yo ente eyo bagisoha bata obutimba obu bukuraba nkanka gavumenti ekuba nerora nkaha. Babukukusa nibabuya Kongo. Taroga abakulindawo nambala ekura. Ate abasajja mutabagezigezi muno bitu timubitolokya ni mubireta. Bya gavumenti naye inamu kugamba ngu ekwenda kunyigiriza omuntu wa hansi. Tukusaba leke tunyigirize obutimba baraba ikirize nibo bakwate baleke kubuleta mu Uganda. Then naite niko tufune enchwe zirungi ez'abantu aziriba supposed kulibu. Atali bagambire ngu omuhinde nagamba ngu abana Uganda balina baleme kulya empuuta. Enchu yetu inagiria naito muna Uganda. Baite enchu mwitanzike zikyali zirimu baito ekikuru batunyigiriza muno nibakwata amapikipiki gaitu agakuleta enchu ezirungi. Nibakwata obutimba nibabuokya. Ogambe gama baganiwo Ninyosanyi Moses. Ate abantu obukwenda bawo babuhulire bo habona. Bona abakwatibwawo nka gavumenti yona kutwara hamu. Ba MP ba councillors abakulira abasirikale abali hanyanja babatera babakwate hamutwe nabo baleke kunyigiriza muno omuntu wa hansi. Pumpkin nikyo kiki? Pumpkin nigo omwongo. Bana abantu okusakura mukya? Nkutumira omukazi wange Mama Latifu, Mama Kansime, then nkutumira ona nyina nyowe ali mu kyaro buruko, nkutumira ona bene baitu bali mu kyaro buruko. Ona ekizina kya runyere kisinga kunyumira ekyoki. Ekikwoki? Ebizina bingi bikwokya. Ekyo runyoro hampayo kimu. Nkikwereze sazino. Ekya David King. Na maiso ge bambi gali more baby baby. No mwana gasemera amaiso ge bambi gentu tu. Amulika bamulika gira maiso gambe byayakazarwa icho. Ni mwana tukikirire omukichweka kinu kiona. Kumulengesaniza kiba kizibu kuba busayonda kumuhika hai mama. Busayondi mumitano yona busayondi sera busayondi niwono mwana yasingire. Ali more baby baby, Ali more baby baby. Na maiso ge bambi kali more baby baby, Ali more baby baby, Ali more baby baby. Na maiso ge bambi kali more baby baby. Arumata na dingisa, arumata na dingisa. Adingisa, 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 adingisa ono mwana kale. Omwaseka namwekamu, muli muli omutima gwe gwezere. Omwemuka ebisige, osima Mukama mali habwe emirimo ye. Oburonge bwa iguru, nibwa buronge n'obwaino munda. Engonzi y'abantu baigi besimisa omwana ono. Omulozi wa Kitara TV nkwenda kusima kuba ikaira hatekanize eno tujalike kandi nanyo kwenda kuba ningimaliza kaire kanu kenyini. Ebigambo by'abantu mikaini mu bihura bajo kandi nkwenda kwijukiza Bunyoro Kitara Convention nkabulikiro Bunyoro Kitara Convention eriyo biro kwezi kibanza mpaka biro kwezi bina okwezi okwomusanju. Eno Bunyoro Kitara Convention niye bandirize kimu hano Bunyoro kandi ejja kuba mu America mu hoteli bakweta Mario Batheta. Abanyoro bona na mbero kali abali mu Canada, abali mu Asia, abali Australia, abali mu America aho henyini, abali mu Bungereza hona baira bakwenda kubasaba mulete abaana mulete abantu bembaganiza mu Bunyoro Kitara Convention. Omugenyi omukuru nuwe omuhikiro wa Bunyoro Kitara Andrea Byakutaga amazire kuba nakigumya ntajja kuba hamukorogo gwenyini. So nkwenda kushima muno webale okuteekawo obusente n'orura enteekaniza eno kandi nkwenda kuramukya abanywani bange Boki Mary, Precious Winnie, nkwenda kuba ari omunywani wange amweta Flo Kembabazi, ari omunywani wange amweta Chosen baitu ombuzireho, ari omunywani wange ondi bamweta Rukundo Richard. Webale muno kubaga nohondera enteekaniza eno oteka akasente kuba n'orura enteekaniza eno Kitara TV. Amabala ninyo Julius Shema n'omusajja omulisa kano omuyabo omuli okwika obutaitaita n'omu nteekaniza ezindi. I sign out. Baby, baby, na maiso ge bambi kali more baby baby, Ali more baby baby, Ali more baby baby, na maiso ge bambi kali more baby baby. Nasikini yateraho kamugokunda atekaho ekigita nayakayaka obumuteka mu bantu bange mazima okomuleba nomukomamu. Ali so different tabulira mu bangi mulungi mu balungi atigida butigida mundu bataye achikinya buchikinya taye manyago ena quality zonyine zitasangika eno mbibo yake bandula. Oh, ali more baby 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 ali more baby baby na maisoke bambi kali more baby baby. Kitara TV kwegesa kumanyisa.